kes nüüd aru ei saanud, siis ütles meie uus sõber ütles... Saatejuht isegi üks nii-öelda. Miks see saatejuht just? Mm-hmm. Mitte uus sõber, vaid meie saatejuht ütles meile tere sõbrad. Mm-hmm. Ja meie ütleme vastu tere sõbrad. Noh, pigem tere sõber, eks ole. Mm-hmm. Ja meie uus saatejuht. Ai. Solvus natukene, no mis mõttes. Igatahes temast me rohkem ei räägi. Miks me just temast peaks rääkida, on saatejuht? Mm-hmm. Aga... Isegi saatejuht teaser rollis võibolla. Jah, aga meie räägime see, et no mis võiks olla veel huvitavam teema, sa oled kaasa võtnud siia mobiilidee, ei. Ma olen kaasa võtnud tegelikult ühe SIM-kaardi tooriku, ühe ümbriku, mis sisaldab mingid pabereid ja olen kaasa võtnud ka võitja nime. Muidugi, ma unustan selle kogu aeg ära, et meie saate ikkagi üks, võiks olla kõige olulisemaks rubriigiks on kujunenud võistlus. Võistlus, kes saab rohkem kohtereid endale. Ja meil on ka kopter muide. Kopter, jah. No siit. Kõrval. Nüüd tuleb kaadrisse lendame. Standardne auvind. Standard auvind. Ütleme nii, et vastuseid oli palju ja meile kulus juba märkimisväärselt kaua aega, et selgitada välja, kellele me tahame auvinna anda. Meil on natuke segane pilt, sest ütleme saladuskattele ka ära, et meie kanalit vaatavad ju 100 000 inimesed kahes kohas paraleelselt. Mm-hmm. Ühed nendest vaatavad siis Motors 24 põhilehelt. Ja teised vaatavad YouTubeist ja vastajaid oli mõlemas selles, kuidas siis öelda, keskkonnas ja keeruliseks tegi asjaolu siis see, et kes vastas enne siis kas siis nüüd seal YouTubeis või seal motor seal, igal juhul noh, siin võiks vaidlema jäädagi. No aga kuna meie oleme saatejuhid, siis või klend tegelikult no, on otsustaja, siis me võime saatejuhid olla. Meil on veel otsustajaid, mm-hmm. Nii. Et siis klein otsustas, et anname... No ütleme kõigepealt õige vastuse. Õige vastus oli, kus me selle võtsime? Näed, palun, meie võtsime selle siit. Source Tomi Ahonen Almanak 2016. Ehk et siin on nagu koht, kus me võtsime, et ei oleks niimoodi, aga mina võtsin sealt ja miks minu vastus on vale. Meie otsustasime, et Tomi Ahonen on õige mees, teinud suure töö, teinud annud veel Almanaki. Ja tema Almanakis on siis kirjas, et kuulpäed oli 9. kohal. Ja müüs 45,5 miljonit unitit, ehk siis tükki. Ja siin on isaõigeoodud protsent, mis on 3,2. See on siis üldse nagu mobiiltelefoni, siis market share'ist. Ja kus on näha, eks ole, et üllatuskurb või mitte, näed, Sony siin pole. Ehk et siin on ainult meil Samsung ja Apple, aga LG on kõik kuskil jõudnud. Mm-hmm. Et isenesest on päris kummaline graafik, kui sa hakkad vaatama, et mis siin toimub. No Huawei ja Lenovo ka, no Lenovo oma ja. Igasuguste vetruvate telefonidega ilmselt jõuab veel kõrgemale järgmine aasta. Kindel see, eks ole. Nii et seda me lugesime nüüd õigeks ja meile tundus täiesti siis subjektiivselt, et kui me vaatasime Motorsi lähe peale, oli see meil igasuguseid vastuseid ja noh, Priit oli muidugi esimene. Priit, ma ütleks Priidule natuke, et hakkas nagu rahmima. No, jah. Et põhimõtteliselt on nagu sa ostad tõesti Kaspar tõi hea võrdlus, et kui sa lähed ostma lotopileteid, siis üks mees ostab nagu 4 ja teine mees ostab 1, siis on selge, et see, kes ostab 4, sellel on nagu rohkem võimalusi. Suurem võimalus võita, nurkad mängudes jalgul mujal, aga eks ole, et ütleme niimoodi, et kui vastame, siis vastame kindlalt ühe korra. Vastame kindlalt ühe korra, et mida siis otsustad, kui sa paned ju kaks vastust ja näed järgmine härra Vallo vastas üks kord. Ja nüüd oleks just kui ju Priidul eelis Vallo ees, sest Priit paugutas nagu mitu varianti, Vallo paugutas ühe ja Vallo variant oli tegelikult õige, mis ta siin paugutas. Igatpidi õige, no ütleme. Igatpidi õige. Mm-hmm. Kuulpäed oli 945,5 miljonit, täpselt selle Tomi Ahoneni Almanachiga läks see kokku. Ja nüüd kui keegi tunneb seal YouTubeis, et talle tehti praegu nagu rämedalt liiga. Ehk et ta on kindel... Kui ta suudab väita, et ta on varem vastanud enne, kui Vallo. Jah, kui ta suudab väita, et ta vastas ennem 15.27 täpselt sama vastuse ja seda niimoodi põhjendada, et see põhjendus on veenev. Ja. Siis me lihtsalt vaatame, mis edasi saab. Siis me võib-olla kingime talle midagi muud. Aga igatahes praegu siis Vallo, kes siis vastas 15.26 meile, ja saab siis endale meie standard auhinna. Mm-hmm. Hurra! Aga nüüd see põhiteema siis. Põhiteemaks võtsin mina kaasa muide, jah, sinu põhiteema... Lükkame kõrvale. Aga näed, minu põhiteema on siin. Vaata kui äge. Siin jookseb väike multikas muidu. Sa saad seda multikat ise ka niimoodi teha. Näed, siis see on Snoopy muidu. Snoopy on... Sa saad talle mingit prahti visata. Snoopy on väga äge tegelane. Snoopy on väga äge. Minu lapsepõlve sõber. Absoluutselt. Ja näiteks olemas on ka Snoopy alukad muidu väga ägedad. Ma ei hakka praegu ütlema, kas ma neid kannan, aga põhimõtteliselt, et see on olemas. Et Snoopy... Võiks esitada uue küsimuse, aga me ei saa kuidagi vastust. Järmest täna seda küsimust küsi, jah, et kas mul on Snoopy alukad, et see jäägu siis praegu meie vahele.
Lihtsalt Kleen võttis kaasa kella, mina võtsin kaasa simkaardi, aga kuidagi ei mahu see siia sisse. Tahaks panna. No tegelikult siin on simkaard sees, seda nagu välja siit võtta ei saa. Ja võibolla enam kui me kellast räägime, räägiksime nendest kaartidest natukene või... No kas see kisu meil saada nagu liiga nagu asjalikuks? Et me tahaks võibolla teha nagu nalja. No sisuline pool on tõesti, et siin on e-sim siis. Embedded sim. On embedded see vist, jah. Võt siis. Mitte elektroonik. Et see ei ole elektroonik, vaid embedded sim. Just simkaart, mis on siis nendest asjadest siis veel väiksem. Ehk siin on see vanas formaadis 91 aastal välja tulnud siis see suur formaat nii-öelda. Ja siis läheb siit väiksemaks on minisim, mikrosim ja siis siin keskel on veel nanosim. Ja edasi ilmselt tulevad kõik telefonid siis embedded simiga, mis on ka siia sisse pistetud. Ja miks seda kõike vaja on väga lihtne. Nagu ilmselt on kuskilt muualt ka läbi käinud, on see, et simkaardi pesa ja nende konnektorite tegemine lihtsalt võtab seadmetes päris palju ruumi. Just. Ja see on ainuke põhjus ka ilmselt, miks seda on tehtud. Ja näiteks need embedded simid tulid kõige enam kasutusele just igasugustes nii-öelda M2M seadmetes, mis on siis sellised masinad. No, autodes või kuskil seadmetes, mingites kraanades või mingites kohtades, kus on vaja kaugi juhtida ja seda simmi ei ole vaja välja võtta ja teise seadmesse pista. No igatahes on siis Samsung ilmselt esimene selline seade, mis on jõudnud nagu päriselt meie kätte. Just, kus, see tarvitada. Jah, kus siis on pistetud see sama e-sim sisse või noh, nüüd on vale öelda, et see on pistetud. See lihtsalt on joodetud. See on siin küljes, eks ole. Ja tegelikult on see alguses päris nagu segane teema, sest et see ei olegi kell. Tegelikult see on telefon. See on telefon, just. See on täiesti täisväärtuslik telefon. Sellel telefonil on selline number, mis on siin peal. Seda ei näita. Kui te selle telefoni... Ja siin helistate, siis hakkab kell helisema. Ükskõik, kus see kell on. Ükskõik, kus ta on. Siis on siin sees selline paber. Seda võib korraks näidata, eks ole? Seda võib korraks näidata. See on selline paber. See tuleb siis e-simiga, kus just Telia on siis praegu see firma, kes just nimelt seda kella pakub. Nagu näha on, et siin on sarnane nagu siis nii-öelda simkaardi number on siin peal. Ja siis on siin ka koodid ja kõik muud asjad ka nagu ikka. Ja kaart ennast ei ole, et saad sellise ümbriku ja pead selle nii-öelda siis programmeerima siia kella sisse. Ja põhimõtteliselt, noh, kui nüüd hüpata hoopis korraks nagu teise äärmusesse, et samasugune kell Samsungil, tegelikult GRS2 on see kell. Mm-hmm. Oli põhimõtteliselt olemas, ma isegi ei mäleta. Me tegime sest ilmselt saadet ka. Kaks aastagasi. Ei, see oli ikka vähem vist. Kaks aastagasi oli mingi teine GR või oli see mingi Galaxy või mis iganes. Igal juhul see on see esimene Samsungi ümmargune kell, millel siis oli see rattake. Et muidugi, kui ma juba kaldun nagu toote arvustusse, siis see rattake on küll lihtsalt tore mõte, aga ta on pealt nii libe, et põhimõtteliselt selle keeramine nagu ei, noh, see ei ole hea. Mm-hmm. Et tegelikult sa pead siit servast võtma kogu aeg ja siis seda ratakest nagu saate juht vangutab ka pead, ütleb, see ei kõlba kuskil. See ei ole väga hea, eks ole. Aga põhimõtteliselt see on samasugune kell ja seega, kuna me täpselt ei mäleta, kas me oleme sest kellast väga rääkinud või ei ole, sest kellast võib-olla liiga palju, isegi ei räägiks. Aga see kell on siis saanud juurde omale selle sama e-simmi, me ei väsi kordamast ja seoses sellega on saanud ta nüüd juurde ka kõlari ja mikrofoni, mm-hmm, mis oli kunagi olemas Samsungi ühel esimestest nutikelladest, mille nime ma ei suuda praegu öelda, aga selles eelmises oli ainult mikrofoni. Mikrofon teadu pärast, et sa said kellale nagu öelda inglis keeles mingid oma soove ja kell võis nendest aru saada, võis ka mitte, aga sa ei saanud kellaga selles mõttes rääkida, aga nüüd saab. Jah, aeg oli tuleks hetkeks lihtsalt nagu, ei olnud küps, ütleme nii, aeg ei olnud küps selle hetkel, kui inimesed käivad ringi ja räägivad kellaga, siis võeti vahepeal mikrofonid. Mingil põhjus, et see olguge, mulle tundus, et see oli üks paremaid funksioone, mis teil üldse on ja see on siin nüüd jälle olemas ja muidugi siis nüüd on võimalik selle kellaga rääkida täitsa niimoodi, et telefoni nagu polegi enam on lähedus. Ehk tegelikult see esimene kell ja kõik senised kellad on olnud siis alati telefoni ühenduses üle Bluetooth ühenduse. Ja seda on ka see kell tegelikult. Seda on ka see kell, aga nüüd... Räägime ära siis nüüd selle nagu loogika. Räägime loogika ära, mis on aluseks väga keeruline. See mul kulus ka selleks nagu tükka aega, et aru saada, et praegu on see kell siis Bluetoothiga seotud, kui nüüd näiteks sina mulle helistad, ära praegu veel kohe helista, eks ole. Siis tegelikult ma saan seda kella... Tassi juba tormata. Siis see kell on nagu Bluetooth hands-free. Ehk et ma saan selle kellaga kõneleda, ma ei pea oma telefoni tõstma taskust välja. Aga nüüd, kui ma lülitan välja siit telefonil, kus ma saan seadud. Nad ei tulegi enam seadud lahti. Nii. Lülitan Bluetoothi välja. Nüüd kell tegi põp-põp. Ta ei näita midagi. Ta peaks näitama või vajuta või... Aha, näed. Pole enam ühenduses. Seda võib näidata kohe meile kaamerasse, et pole enam ühenduses Bluetoothi kaudu aktiveeride kõnede suunamine. Kell seda ei tee nagu päris ise. Ta nagu nüüd sai aru, et ta enam ei ole telefoni läheduses. Ma vajutan siia. Vajutan siia. Mm-hmm. Ja nüüd tulebki menüü aktiveerimine, eks ole.
funktsiooni kõne suunamine, et teine siit peate ja käär olema. Okei, see on normaalne. No ütle uuesti, ta tahtis mulle seda mingil põhjusel korrata. Ta lihtsalt hoiatab siin, mis juhtub. Ja näed, telefon muide ütles ka. Mm-hmm. Nüüd on kõnede ümber suunamine registreeritud. Mm-hmm. Ja nüüd juhtubki... Ja mõtle, kui see juhtub iga kord, kui sul Bluetoothi ära kaob. No sa ei pea seda aktiveerima. Tegelikult tõsi, ta võiks ju seda teha nagu päris automaatselt, et siia ilmub ka esiekraanile vist. Kõned on suunatud. Just. Ja siia esiekraanile peaks ilmuma ka nagu tähis, või kuidagi, näed, telija. Ähnatud kaugelt. Et ma näen, et telefon on nüüd oma võrgus. Mm-hmm. Ja põhimõtteliselt, kui sina nüüd mulle helistad, siis, no ma ei tea, sa võid mulle helistada, muideks näed, ütleb kui telefon, et Gear on ühendatud telefoni kaugühenduse kaudu, mis tähendab tegelikult seda, et nad on läbi neti ühendatud. No, mis tähendab seda, et tegelikult võrgus, telefoni võrgus tehti suunamine ühelt numbrit teisele, sest me tead, kui me ütlesime, on sinu number siin ja siin tegelikult kellas on hoopis teine number, ja, mida siis, me ei näita, kuhu sa suunasid siis ära need kõned. Ja mida ma toksisin ükskord siia kella sisse muide, just. Eks ole. Et ilmselt nagu me jõudsime sinna ka, et seda kella nagu kasutada, peaks kasutama mingit operaatori teenust, mingit FinSIM lahendust või midagi, kus on siis nii-öelda justkui virtuaalselt need kaardid ära lahendatud ja mõlemal on sama number, sest kui näed praegult millist on sulle, see kell küll heliseb, eks ole, on suunatud siia. Ja telefoni teeb praegu. Ja nüüd, kui sa tahad tagasi siit helistada Kasparile, eks ole, siis tegelikult... Jaa, muidu, see on hea põhjus. Ja kui sa nüüd helistad mulle tagasi, siis Kaspar vaatab, et osse kurjam, et mingi võõras number helistab, ma ei võta vastu praegu, sest ja, ma ei tea, kes see on. Nüüd helistab see number, mida Oppis me ei nagu, tahtnud näidata, ja. Aga ikkagi võib-olla näitasime. Just. Et tegelikult nagu natukene selles mõttes segane, et kindlasti tuleks selle... Noh, sellise lahenduse puhul võtta kasutusele mingisugune teenus nimega, siis ma ei tea, vanasti oli TwinSIM. TwinSIM oli, jah. Ma praegult ei ole kindel, kas seda pakutakse sellises formaadis. Sest muidu ajab, jah, see on nagu tõesti pildi segaseks, aga teistpidi annab see ikkagi võimaluse näiteks, et kui te tormate peale tööd kohe jooksma, telefoni jätate maha ja siis no, näete, jääb maha, siis telefon tuletab meelde, aga palun, eks ole, aktiveerima kõned ja aktiveeri ja see tegelikult töötab. Ja kus juures... Tore on ka see, et see telefon on või kell või telefon, kuidas me ütleme, et ta on nagu täie õiguslik telefon igas mõttes. Näiteks, kui teil on juhtumisi sellised, või ma nüüd krovisin mikrofoni, et kui teil on juhtumisi need kõrvaklapid, ma ei tea reklaami, aga nad on LG kõrvaklapid, nad on ülihead klapid, ja need on olemas, need on muidu teil telefoniga ühendatud. Mm-hmm. Aga siis on variant ühendada need kella külge. Mm-hmm. Kell on tegelikult täiesti täisväärtuslik telefon ka oma meedia playeri suhtes. Mm-hmm. Saate musa panna siia telefoni või kella või telefoni kella. Telefon kella. Ja kuulata siis seda, eks ole, klappidest. Ja siin on olemas ka loomult wifi ja siin on olemas ka GPS. Nii et noh, põhimõtteliselt on kõik asjad olemas. Et kui eelmisest mudelist olidki, kui ma nüüd õigesti jälle mäletan, kas vist GPS vist ei olnud sellel eelmisel Gearil, siis siin on ka see olemas. Aga muidugi nüüd, kui näiteks ütleme, et... Ideeliselt sa võiksidki võtta ainult kasutusele selle siis. Põhimõtteliselt küll, jah. Kui sa siit tahad oma... Kui sa pilti teha ei taha, siis nagu... Jah, pilti ta ei tea. Et kui sa tahad nagu meile lugeda ja neile muidugi vastata sellise hiire klaviatuuriga, hiire ma mõtlen siis nagu väiksuse mõttes. Jah, aga meile ju vastatakse iPadist või kuskilt maalt. Jah, seda küll. Ma mõtlen seda, et kas sellel nagu kellal, tal oli mingi akuteema ka, kuskui siis, kui sul on nagu SIM-kaart sees, mis on töös kogu aeg, siis aku veab vastu ainult mingisugused mõned tunnid või? See on tegelikult väga võimekas kell, et pigem... Ma võtlen lihtsalt, et see formaat nagu, et siin on nagu telefon ja siin on nagu kell, on ju. Hetkel nad ei ole muidu seotud, aga teeme nii. Seda küll, aga ma võtlen suuruse mõttes nagu ehk, et see on üks, ma ei tea, üks kaheksandik sellest. No umbes nagu, nii. Ja. Seda akut on ka pole vähem siin. Muideks siin vähem. Akust rääkides saab aktiveerida režiimi, kus vaata praegu sa vaatad multikat kogu aeg, eks ole. Mm-hmm. Aga kui sa keerata nüüd viltu, noh, kell on nüüd mul nagu käe peal. Et siis on variant, kas see pilt on ees või ei ole. Et praegu mul on ka mustvalge Snoopy oli siin ees. Mm-hmm. Kadus see mingil põhjusel peale ära, aga nüüd tuli tagasi. Et ta tegelikult nagu enam-vähem sinu käe liikumisega hoiab seda mustvalget pilti ees. Aga praegu see näide... Mingi saadmist ta tõesti nagu toimis. Jah, et endis kui sa paned ikkagi osutitega kella, siis on võimalik hoida seda osutit kogu aeg ees. Sest noh, olgem ausad, et kui sul need juhtumisi neid Snoopy alukaid ei ole, sa ei taha tegelikult seda Snoopy pilti, eks ole. Siis neid kella siferplaate, noh, neid on lõputult, eks ole. Ja sükka väga üks stiilne osutitega siferplaat oli selline, mis kuvab ainult üksikud numbrid. Mm-hmm. See teaks täpselt, mis kell on, aga mitte see ei lähe segadussena. Jah, ja see nagu väga hästi hoidis näed. Mm-hmm. Hoidis nagu seda osutit siin. Mm-hmm. Nüüd ta jälle pani selle sisse. Mis display sellel on, tead? Ma kahtlustan, et ikka mingi OLED display. Mm-hmm. Kindlasti Samsung asjadel on OLED. Ja muidugi on siin ka loomulikult sensorid, mis mõõdavad siis, kuidas teie süda lööb.
rõõmsalt või mitte nii rõõmsalt. Ja ta teeb seda muidugi täitsa automaatselt. Nii et aeg-ajalt ütles mulle, et mingi minu automaatne südame logimine on aktiveeritud ja rääkimata siis igasugustest tervise asjadest, et võib joosta ja trennida. Ja no, kõik see on siin tegelikult nagu ikka. Et ütleme siis lühidalt, kes tahab, võib sellest kellast teha omale ikkagi oma no, peaaegu parima kella, sõbra peaaegu. Või kes mõõdab, saad rääkida. Aga kui nüüd ütleme, et ta sattus selle telefoni lähedusse uuesti ja noh, ma lülitan nüüd Bluetoothi sisse, vaatame, mis siis juhtub. Et nüüd telefoni Bluetooth aktiveerub, ma tulin telefonile tagasi, jooksurind sai läbi. Kell. Kas kell midagi teeb? Midagi ta tegi nagu korraks. Nii. Midagi ta tegi. Sekundi see läks üks võrra tagasi lihtsalt korraks. No aeg lihtsalt läks tagasi. No tõmmagi siit ülevalt, siis tulevad seadet. No näed, ta ütleb küll, et ta on ühendatud Bluetoothi kaudu, aga sellegi poolest ta on ka selles telija võrgus. Tõsi, jah. Mm. Et nüüd on siis ilmselt see koht, kus mul on näiteks võimalik minna siit seadetesse ja näiteks öelda, et desaktiveeri. Et ta jäi nüüd ühendusse muidu siis ka võrgu kaudu. Ja näed, nüüd telefon ütleb ka, et kõnede ümber suunami, nüüd on see kustustud ja nüüd on ta siis... Tundub nagu natuke keeruline, seda võiks kõik nagu kõdagi hästi... See võiks sujuvalt käia iseenesest nagu, et kui ma jõuan Bluetoothi levi alla ja. Või iseenest võiks kõdagi isegi wifi-ga ühendatud olla, et siis läheb jamaks juba, et kogu aeg kaab net ära ja nii edasi. Aga et kui sa jõuad Bluetoothi levi alla, siis asjad juhtuvad ja nii ei astupide. No jah, siin on see sama koht, et akust just rääkides, et muidu ta võiks istuda kogu aeg selles võrgus. Aga just kui ta selles võrgus on kogu aeg istub, no näiteks vaatame, mis täna on juhtunud, mis ta selleks aku... Nii, ma olen tagasi. Tagasi vist läks, see ülemine nupp läks vist tagasi ja alumine mõnuga segamine kogu aeg, üks läks koju ja see võttis äpid lahti. See läheb tagasi, et no näed, 44, ta istus vahepeal laadias. Et tegelikult, kui ikka selle telefoniga nagu korralikult hagu on. Kell telefoniga rääkida ja mõõta ja joosta ja kuulata, siis ilmselt võib juhtuda, et see telefon ja kell saavad korraga tühjaks nagu kaugelt varem, kui õhtu kätte jõuab. Aga teistpidi, kui nagu mitte nii palju pruukida seda tema andmeside, mitte andmesidet, vaid mobiiliside võrku või e-simmi, siis ta peab midagi kaval vastu. Et ütleme, et minu jaoks selline ideaalne lahendus oleks hoopis selline kell e-simmiks. No see on tore, et see siin on, aga see mikrofon ja kõlar, mis mulle siin kõige rohkem meeldib, et kui oleks Samsung teeks nüüd sellise variandi, kus see e-simmi võib-olla isegi võtaks praegu ära, aga paneks selle mikrofoni ja kõlari tagasi, et ma saan selle kellega rääkida. Mm. See toimib neil üllatavalt hästi. Sa ei pea niimoodi rääkima nagu ühes kuulsas seriaalis kogu aeg üks onu rääkis, eks ole. Sa võid tegelikult täitsa kätega vehkida ja kõik on kosta. Ja see kõlar ja kõik kuulevad ka siin. Kuulevad ka mind, jah. Et see on iseenesest väga äge funksionaalsus ja see meeldis mulle selle kella puhul vaatad kõige rohkem. Ja mulle isiklikult meeldib selle kella puhul ikkagi see, et siin on see kaart sees või nii-öelda... Okay, sest et ma saan ikkagi niimoodi kuskilt välja astuda, et ma tõesti unustan maha telefoni. Mm-hmm. Aga kella sul on raske mahunustada, kui sul käe peal on kogu aeg sul. See on õige, jah. Ja sa saad ka... ja ma saan kohe helistama hakkad, kui mul vaja on. Ja ma saan need kõned kätte, kui vaja on ja nii edasi. Ja mis sa arvad, kas inimesed tormavad kohe poodi, kui see tuleb? Absoluutselt mitte. See ongi vist poes praegu. Teli ja rõõmsalt müüb selle teile. Meie nüüd jälle enda ei tea, me läksime vaidlema. See oli see koht, kus me vaidlesime. Sa ütlesid vist 299 ja... Ma arvasin, et 399. Ja tegelikult on 499. 499 võite minna kohe teli ja lehele ja vaadata, palju see maksab, aga ta maksab ikkagi suhteliselt palju. Et noh, olgem ausad, et mina selle tänase aku ja kõige muude asjade puhul, no mul ei ole üldse kella, vaata ma ei ole nagu kella inimene. Et mina võtsin ka täna kella ära, et ma ei räägiks sellest kellast. Sina muidugi oled kella inimene, sa ikki tahaksid sellist kella omale. Ma pean tunnistama, et ta näeb sümpaatne välja. Ei näe, kui nagu eelmine. Ja mulle meeldib nagu see formaat, et siin on see SIM-kaart sees, et ma võibolla ei peagi kasutama kogu aeg nii-öelda selle telefoni funksiooni, aga kui mul see vajadus tekib, siis ma kasutaksin seda. No, ta on natukene ka paksem ja selline kogukam, kui oli see tavaline eelmine Gear S2, mis see eelmine oli, aga see, mis on ilma selle e-simmit. Nii et noh, sellised väiksed asjad on siin nagu juures plus siis hind. Nii et noh, mina pigem võtaks selle mikrofoni siia, mitte mikrofoni, vaid just kõlari. Ma nagu tunneks sellest kõige rohkem. Et üle Bluetoothi ühendatud ja siis... Jah, ma saaks handsfreega kasutada, sest natuke jääb ikka siis see nagu segaseks see desaktiveerimine ja inaktiveerimine. Seda osakonda ei peaks kindlasti siin olema, et see võiks olla kuidagi lihtsam. Aga ütleme nii, et kuna nad on kaks eraldi nii-öelda telefonivõrgused, siis neid suunamisi on vaja teha, aga loodetavasti... Keegi pakub välja sellise lahenduse finsiminaal, et sa ei pea need asju nagu tegema ükses suunamise formaadis. Aga lõpetades nagu positiivselt, ütleks seda, et tegelikult hetkel täna saada olevatest kelladest
mis oma ägeduse astmelt noh, ulatub ju peaaegu et sajani, on see selline just nimelt, mis ulatubki peaaegu et sajani. Sest ta on ju täitsa telefon, paremat ei ole, ta on täitsa telefon, ta on täitsa kell. Selle koha pealt Samsung ausutades kogu see tiiseni, mis siin sees on, siin ei ole ju Android muide, tiisen, eks ole. See kõik töötab üllatavalt sujuvalt ja on selline, kui Samsung näiteks telefonide peal teeb oma graafika kuidagi koledaks, siis siin kella peal on vist nii vähe ruumi olnud, et neil ei ole see õnnestunud. Et see kell näeb väga kena välja. Meeldib see, et peavad nagu läbi raskuste nagu püüdlema selle poole, et teha asju koledaks oma graafikaga. No võt, ma ei tea, jah. Et aga siin ei ole lihtsalt jõudnud. Siin on nii väike osa sest graafikast näha, et see tundub täitsa, täitsa kena ja soliid. Nii et minge Telia poodi, siis saate võtta selle kella ja jätta oma suure labida maha. Mis meie saate juht selle peale ütleb? No igal juhul... Ta läks pea laua alla. Pea läks laua alla selle peale. Äbeneb võibolla natukene seda. No see on ikkagi hea märk. See on võibolla hea märk, jah. Tavaliselt kui inimesed äbenevad. Võibolla pea laua alla.